Orang mana salah mata perlu pa masuk. Ah, itu nama macoa Iblis. Ya, kena tikkangi, langsung tatikkangi itu. Makanya penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Teman bisa sampaikan, membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko ducida tau, nappa tabaca okko ducida dia, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan laku. Iyatu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo dara cia laku, iyatu tipake. Iya ko janda de wisseng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati, dalam hal ini Bapak staf ahli di bidang ekonomi dan keuangan Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tau malebbita Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo. Beliau adalah Ketua Komisi 2. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram Bapak Al Ustaz Mirudin Mustafa yang sempat hadir bersama kita, terkhusus kepada seluruh panitia masjid, panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, tokoh agama, dan juga alhamdulillah di tengah-tengah kita hadir Bapak Camat. Alhamdulillah, seluruh tamu undangan tanpa terkecuali yang semoga semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'ta e majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Tapakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidekkae sumbangengnge okkoe masigie meloi bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de namega. Iyami namaega narekko cadiddinna-mi panitia melo wajai. Tapi selama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkada namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya itu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memettui nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Ijengnge tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jaji, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jaji, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup, iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyana riaseng ko to rewa lokkoro mingngerangi laletta tassala, iyana riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangi kenro tassala. Iya iruntu ni makkeda, "Oh, iya dosaku e." Kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau nasa iya ko makkeda, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa di tip X. Iyaro okie de nataddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalega. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Lai tempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lamai ramalang pada ko massui pole ri wettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami metti dosana, kenri ilegga. Engka tu paddoangenna, "Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujui laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena jue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringeng nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, ke sana, Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri munri kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada ini. Ya Nabi Ibrahim, natengi di bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Jadi sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai dolo botting. Iyaro nabbotting, alena baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga makkeda pasti nala bainengngi ko Lut. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Okkoniro makkutana petugasnya, makkeda, "Aga mutete?" Naseng gandum. Padahal engkai bainenna siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainenna niala ditanai, makkeda niga iye? Naseng padakkunrekku. Karena innamal mu'minuna ikhwah. Okiro. Bellena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iyatu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yoko ko tau masala, Pak, namo sala de to didapang. Ina tu ampai makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau de to. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Magai, karena kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iyatu ko masyarakat, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat e, hati-hati to. Nasaba magai, iya matotu uwakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makkotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iyatu tauwe lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di dunia. Mega tau makkotu, jadi aja tacapa. Mega tau makkoro, Pak, Bu, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap mi tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak. Saya itu selalu memperhatikan orang gila. Jadi, ya, kalau kita tahu jangan, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang gila. Magai, iyatu tau jangangnge, maderri ciceng manre dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air comberan. Kadang kalau lagi untuk minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama kuala tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya ko napabbarakka ko Allah Ta'ala, namo ciceng ite manre 40 hari itu. Nasaba pura nates Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Ya betul dari pagi ya roh, kalau lo itu barakka biasa zikir. Tapi yang mega mopi anrewe, itu belum tebus. Itu ada memang kajian khusus, tapi saya tidak terlalu jauh ke sana. Kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iyatu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napalla-palla. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Apa gitu? Iya ko tettongi alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujudi mim, iya ko tudangi dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasul, Nur Muhammad di sini. Jadi, iyatu tau tettongnge massempajang sibawa roko'e, suju'e, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikatnya, Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajangnge tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, Iyaro alifu e, Pak, sebenarnya kan berdiri. Yang ipalopoki aja jengetta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda keliru, tidak. Iya tu dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda mega tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti, tadde tellona, tadde tariguna, nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Iya. Apa iya tidi watakkale, tubuh kassara, olokko tanae, mana empat unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau panrita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat, tiga, ruhul idhafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia Nuru Muhammad, nappasa iya malolise. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Iya ko matinroi te, ruh idhafi yang diangkat. Makanya itu tau matinroi masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Seperti itu. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau panrita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP, itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka, namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, iya, Labong Koda. Jadi itu ilmunya. Tapi sitongenna tau panrita, karena matandai nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada nih pasipulung. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo ipasipulung maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah lapas, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya kigettengngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya kipatamai okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattongnge rokoe sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca? Ah, makkedai tau panrita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerrang, de nakedo, iyana biasa to massikkiri. Iya ko maringerrangi bawang de gaga baca, de gaga kedo, berarti to massikkiri. Iya ko mabbacani bawang, arsana, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to massikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Ya, tadi. Jadi iya nengka paringerrang, melo tu nakkeda tau panrita, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, naleppakengngi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itattongeppa, narekko engka paham makkeda, iyatu sempajangnge ciceng cukup, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkurunya saja. Matanre palanna. Karena zikir lari ke situ. Jadi, iya ko engka tau tama masigi, na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masero lebbi naiya massempajang sunna 1000 rakaat. Biasa appalanna itu ko massempajang sunna ni materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dena ani, dena sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya ni ko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, yase. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cidi massempajang. Tapi engka ibellisi okko pintue tu mallo lisu. Mallo lisu pura sitama je nasibali napasorosi. Naita Nabitta makkeda maje nengka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi mongka ko tu. Nasa meloka tama ganggu je tu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko tu matinroe. Atau, coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi itau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinroe, tapi itau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Maka Nabitta aga namua muitau iyaro tau matinroe, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinroe de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natedde paringngeranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikiri, pun matteru gangka tadde paringngeranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, motopi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu keren. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikiri matteru, gangka tadde paringngerangnge. Siaga ettata matinro, sekottu nareke Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau setang. Tapi makkeda kita, magi pero to massempajangnge dini tau. Nah, iyaro to massempajangnge tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringngeranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kan pahakikie. Yase itinrona tau panrita, naiya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu syaitan. Tapi iya ko masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak kaidah hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda yulle gammala maneng, Pak Ustaz? Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi je pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Ya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura ellommu. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringngerangnge mabelai, tapi iya isumpungi macawe. Walengngi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu kita pahami itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekega to yaseng mabela ko Puang Allah Ta'ala. Narekko di lalenna sempajanna, de naliseri paringngerang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, As-salati ma'al hudur, as-salati ma'al ghaib. Tellu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabbaleang. Iya ko passempajang ite de napaccodokang. Iya ko passempajang ite de napaccecereng. Iya ko passempajang ite de napappajewang. Iya ko passempajang ite de nasisala bali bolana. Iya ko passempajang tauwe tuli sabbara. Makkomugaro. Mega tau makkeda, "Matti anu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang na magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang paccecereng." Salah ayae, de na salah ayae. Agai pale, sempajanna diparessa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanja iparingngerangnge, narubah akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecere de nabarubah sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringngeranna kurang. Paham itu? Taparessani aleta. Pada iya passempajang na tuli paccoro kamu de nabarubah, berarti makurang paringngerangi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerangi. Aga sana baca lari lokki pahala, paringngerangi lokki ise'na sempajang yang merubah akhlak. Macam makanan kayasa as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gapla, gapla, biasanya gapla, de sisa gaga. Engka betul to sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi to engka iyaro. Oh, ningora maneng. Nappa maneng, oh, apa munasu matu, apa pakanre na matu bapaknya menantukan di dewa. Ningora maneng iyaro. Iyana tiaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de nabarubah akhlakna. Magai? Paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja'ni, de. Iyami makanja passempajang, makanja'e paringngeranna. Makkeda ki berarti sempajang makanja, Pak Ustaz? Iya, makanja, malampe na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Sendrakan iro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni tenromi gangka. Iya ko tau lino, gangkami yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Iya tu ampai makkeda Nabitta, la ya'rifu la na'rifu, tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, de gaga tau misseng. Nasaba sitembus memettui atinna, tembus lao ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri bale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappe ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, ipagguru lokko atie, sehingga mega nonrita pangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ita maneng rupanna masalah. Iyatu apa iya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ko wiring lalengnge, to mangolo laleng. Wiring watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nengka tau dawa. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa deni rita tau laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kapema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iye. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangi ri kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iye. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Yasengnge kafara kaper. Biasaki makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodina. Pakodina boe yasengngi kaper buk. Iya ko makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere, tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir, tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pappikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak. Aja lalo massempajangnge ko matu. Lemma babai. Selesai urusan. Pu imang aja na tau milolongi. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najama. Aseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to melo lo malanra, kajero badu-badu de nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to pase, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi mopi selleng. Makkedani nassempajang, makuttu ni pede nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia pun yang mana tau de nassempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya, ya setiap Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajangi ero, aja na imang. Puddoja na tasuro lao. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau isa neraka ni, tapi makkeda malaika'e matu na Nabitta massempajangi. Ida, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masala mate, aja na napangulunna kampong massempajangi. Aleni iyatu kullu-kullu iya ko tu, he. Bettuanna tau biasa na, he, na sempajangi. Makkeda malaika ko milodong, tidak mampan. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Makkeda, "Oh, de' namarigaga ko pabotolo ko makkoro, nassempajang matopi ulamae." Makanya dari situ kadang ulama mengatakan, ketika dia dipanggil berat, karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ya, ini penting. Jadi, de' ni assempajangi sare. Iya sempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampe tomatoatta riolo makkalimang katte boja ilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang ilala si boja. Iyatu pukkatte siba puima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro nasaba engka hadesa, iya ko purai mappaccuru tauwe, iyaro di mappasuru. Engka to mate. Iya ko puraki mappaccuru, aja tappasuru. Tapahang? Iya ko malolo maneng imangnge, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan de mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat tamakkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Ha? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan mega pemali? Ha? Sebenarnya iya pemali, Pak, perlu to tapaham. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba mitau ko salai. Iya ko makkeda haram berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh berarti bertentangan dengan sunnah. Baik itu makruh, iya ko sunnah dia itu makruh. Tamaki masigi e, aja itu tetap perlu makruh karena sunnahnya dahulu kaki kanan. Puraki massempajang isya, massempajang sunnah itu makruh karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh kebalikannya sunnah. Ya na de tapi kau sunnah, tetap makruh dia tuh. Ya kau minum dengan tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan makkitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makruh sitongenna itu. Masuk di masigi dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kalau kau itu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam usul fikih mate, nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Mate nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, kayak de'gaga nakibua dosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajang pa madosa. Narekko massempajang tu kita gini-gini, tapi pada jadi yang mabolong. Karena saya madosa, tapi tau matinro de. Manenna ka tau matinro? Mappikiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro mega dosana. Maggemmi, manontong yuku, mawani. Iya ko matinro ya aman, nasaba dega dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, rewa, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makkedai Nabitta mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, ulunna pakkasiwiang. Iya ko ulu, engka ga tau ko engka tau mate, Pak, na dega ulunna itanre. Bisa tagete dulu kajena kita. Atau ajena kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo na kita sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku tu aja na tau rusu. Makkeda, de bisa dibaca Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de bisa massempajangi. Tasuro ko dia kabur. Kayak sempajangi wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere salam. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, bere salam. Engka tau de napala iya limae? Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau Pak lima sempajang ada makkeda de wissengi, iya bana tasuro. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkeda mani, wakatu Tapi massempajang loro patanrakang na Puang Allah Ta'ala. Pak, kata biasa Pak Rasul massempajang 76 kilo na 7 taung nappa massempajang. Apa ini orang pakai cica cukup cica cenga na jadi. Nasa namo rakana nasa Pak Ustaz itu bisa jika siap itu loro siap itu tak korban tak berjamaah. Nasa yo kok makitu menyaman. Tapi ko wirinna monro. Ko lisunna monro, mabbere jama. Tapi ente na kurang asa jumur nia. Kamari asa makrama iya ko meka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Allah. Pak jumur nia. Iya ko melo ni mani pada ko kadawani ko akkatai maccori sempajang na jamaah lima. Coba ni, alena tabaca usolli fardhu sholati zuhri nasaba de tapahang, tapi aju mungkin matteru. Akkarebani, wakkattai maccio semaja massempajang sempajang jamaah itu imam. Allahu Akbar. Apa akka mungkin ya imam? Aku bani lo. Nasaba canda magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko banyak jadi tabaca mega tapa. Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan yang wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita tidak tabaca, ringan bawang. Ya ko tokko ki pole roko, de gaga apa, aja na gaga. Nasaba maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujud ki, wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud makoto, tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat baca Quran ini wajib. Okki laleng tahiyat dua ini wajib, syahadat ni siba salawat. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini naseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lalu ila alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namu makkeda, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad." Pakaki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum." Asalnya itu. Maka ripa kau berkata dia napa lahir. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to manre kecap ni sipananre pute. Dega pakkanreanna. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Mega bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik baik, tabarak. Mega ada 10 pada kita. Siaga tapa? Hah? Cidi. 13 de tapai. Rabbana lakal hamd, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri maneng. Engka tau pandita pake. Ya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Iya ko Allahumma barik baini napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda sibalikanna, idi mani bawang. Yang penting katapala. Iya ko degaga tapala aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya ya ko engka tau de nisseng massempajang, Pak, kasuro mani lo mabbere. Asa namo Fatihah de to apa, magampang, accoba de ku imang. Iya nakampa, pui makampa toni. Selesai urusan. Maka marampa nero, Pak. Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajangnge, engka tapertanggungjawab. Makkedai Nabitta, ummaku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, mangkasa. Paham ya? Mita jama lalu. Engka to tau, Pak Ustaz, makkada tu nabella linrona de kana lolo, makko de napahang bisa nasempajangi. Oh, bicara bola roda ini. Rata-rata tau mabbicara makkitu tau de nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, tasappani kan. Makkedai dulu kata presiden, iya, na kata makkada tu nabella linrona de kana lolo. Kodami makkada tania tapi pallolo makko bella. Engka tu kongka daripada degaga. Masyarakat dia, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung ditikkeng, diperiksa jolo. Yo, pokoknya laporan langsung ditikkeng. Ya, nengka tau massempajang, engka diperiksa, ya, pokoknya dijama langsung jalur kata itu kami itu. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu saya kami surga. Tapi munri. Munri. Dia masih ketama, munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuruka to naraka, termasuk de nassempajang subuh ciceng. Jadi, ko engka tau de nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri tu. Apa siesso mi de nassempajang subuh te, 20 taung ipasuruka to naraka, ini mani bete, saya kali itu. Ko meki macapa, ini di bawah. Tau ipacuru lagi buka cedde pintunna suruga, naipatama pajjallona, naipacuru nappa igettang, naitanai. Makkeda maga peddina, degaga nikmat naingerang wettunna tuo ko lino, tapi Patimana, onro rajinna iya ripatama pajjellona cedde, apalagi ki pacuru di dalam. Idi mani bawa, ya ko cati jamai. Tatajeng iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka jari-jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ete sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadapi 45 taung umurunna, maka biccuani. Maccule, maccule, nappa mau umurna, nappa umurna menre. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak e, iya ko nagessai darah ko akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi iya ko de to sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Nah, makir, majami ko tu dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya je tu sempajang engka to tu solang. Make ka solang. Sisala itu de nasewa ada padana mabbali bola tadi baru tadi nasoe manrasa jasa karo ko nabitta. De to gato sisala koe. Ha? De to gaga, Bu? Mega to je tu nasa de to sisala Pak Ustaz, de itu siattekang sapisan namo. Gitu. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik. Iyana pemilihan desa te, na tania pada-pada calon, tania anggota. Milik mako papa. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappangewa mopi ini. Tau lolonga kadera sebagai, ini lolonga bombe. Iya, kan itu makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, sebab masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi de, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana nola tau iya matu yola. Dena to makkada messeki ko dena de gawa itu dena lagi ko bola ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika berpersoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkada makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu dari ko de sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to mabiri, engka to ores, engka to pimai rupanna. Apa iya ko meki pake manengi manci palangi wajujutta tu. Makko mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting kusampaikan ini kesimpulan. Wala engka ciddi aga-aga melo pasangangi, maka iya ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ki ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, barenna-barenna passalama. Makko mati tu pabbalu-balu. Magi pabbalu werre e nabalu gola kessi sibawa tarigu, mabbalu tui masako, balu tui make karupanna nabalu. Makkedai barenna tarala. Tauwe massempajang, pura massempajang, mannonro massikkiri, mannonro millau doang, monro mangaji, barenna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa na massu, anak macone bellisi itu. Kama kita na lupa tama, purana mabbere selleng imangnge lupa na massu, iyanatu anak macone bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi naurusu anak na lokko. Maka nasappa iya orang tempat dia maka teh. Lokko, lokko, nanti teko. Iya, na aku la ilaha illallah, kalau tu guys, mau lo saja dia misalnya. Purana mabbere selleng imangnge, lupa massu. Nah, itu nama macone bellisi. Ya, ko meki tikkangi, langsung tatikkangi itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Pernah bisa sampaikan. Membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko doci tau, nappa tabaca to okko doci tau, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka agaga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan laku. Iyatu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo dara cia laku, iyatu tipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.